Эфирге сонунра көрө от драмалару. Республикага оттук камыта, өрүстерге сырыылуктонута, оюр баарыгер беремнени. Бул уонататын вопростарга бүгүн бастыкы вице-премьер Дмитрий Садовников анал пресс-конференция курулдады. Маны тенге уот линияларга сакалтак сытын ГРЭС саңа эбийеген тутууну таарыйдылар. Анулха Дмитрий Садовников ГРЭС 2-нче сүрбөбө сылга тутулган түмүктөн онтон кыңгы суулу анал бербиерке экенине арыяр тунан этти. Муз калыңа нормага эппеттер боллаган эре сыры сагланыга. Күн жыл тургуттан көрөн өлүөнө суула кекке жастыктарынан бер сотору арылмыга. ГРЭС 2 тутута кыжык бу станция сүрбөбө сылдакы керекте. Ону эгиттен сагалдылар. Это ГРЭС-2, ГРЭС-1 участок, он водоканал тех участков. Сергабар, он хастаганы, чагнай тергенеры тарьерды. Иккене, он олору бигин бартын, оба профессор бартын бахардылар. Социальный газтан программа етінен мен ағаласын ұғығар түрдін түрд ұл жетігер газ темін қолбаудылар. Үтілі бүтілі қамдастығынан Гүлнара Мосова сюжеті. Тенче без сюжетингин элинеле каран хелигер бойл санга сатане газтахан программаты кириятан олухтор жалтага камгиетерилен уапсай ван сетте саяпка күйхтөлүнгө холбанарга кирбититтен бойл сетте гал холбанна. Келер икки тенче сүрбек кесилга күйхтөлүнгө холбану улете салхыгытылла. Икки тенче сүрбек кесилга улеле баралары тен кириятен эренебит. Эти хөлдө ашуга жонга нехелинияга хөлдө хамалак. Тен агандас нехелинияга утак бу. Бывает жалтларга да ана лохан күстях көмө программа болла, энин тенер сеттерин элбаки жет уттарга да ана стимул, анатан нехлек гастах нехлекке жонкелере эбилдере да ана күтүлөр ба. Кара нехлекин лохтоктора сеттеголор докторфтар жекерген иккетинчи 19 лакка санга жет утту буттара. Чогаханан газ удага суук болан жерлерге кирбекке лор буттар. Быйыл сайын күйөктөлөн сетимин тарды үлөтө ытылган социальный газ таахыны туханан күйөктөлөн ута жерлерге холбонан аспытайтан көһүн келен олороллор. Быйыл социальный газификация деген программа келен стаяк бытын борбуска калан бердилер. Антан те стаяктан буджа кирахниярдылы качтылар бит. Тын газ бу керен наха шуе жеби сыпсылас. Оголар мен ха берелле. Улуу сотут бир нехелекте агыттан 15 нехелекке күйөктөлөн бар. Быйыл саңа сокуан кири агыттан улуу сүрдүнөн 4-дөн 4 ылга газ сетимин тарды үлөтө ытылган күн бүгүн сүрбө 1 ылга күйөктөлөн умайда. Саяапка түхөрөргө туу хирден эре битей. Бул программанын хаяндаганы жааны кий болуктак, телти болуктак. Олоро жетигер документтер болуктак. Саяапкаларын келен маяга он на бестях вирахтен, он на электронно, мы через сайт Сахатранс, нефтегаз сайт тигр, aostng.ru, калем вирахтен. Социальный газ тахана бир бастакынан магистральный турбалах нехилинелях пуннар олухтоохторун участок таргар тардыхтара. Онтон магистральный турба тардылбатах нехилектерге бу программанан 2-нче 30 жылга дейин күйөктөлөнгө холбонолоро буланынар. Гүлнара Мосова, мен аңлас. Республика Балгайсы Николаев Москвага самай агыр регион ген конкурсына градаларын туттарар жору тарайынгер кытында. Дойду президентин сүбехете нучатылынуна литературатын хуячыларын нороттай керларына ассоциациятын президенте Владимир Толстой Эльдарханга территория книги ичтени ден бочуаттақ статус беретін туттарда. Онухайсы Николаев конкурсы тарайынгерге республике агыр артика ден проегін өйөбіттіргер мақтанына. Россия хотуга эргимтетин сайдытын научно-технологическое өрүтүн ыратар муньях республика кийин куратыг ырыталар. Бөдөн тирэхэнге онлайн иманан Архангельскайттан, Карелеттан, уна Москваттан келбит дойду наукага академиятын член корреспондентара кыттанлар. Эксперттер ырытар сүрүн вопростарынан артиканы үйрэтии сайыннары. Тымныны ресурс быгытынан туттуу нималара серттен Костонор Баайы туганы, үнэйни кыылы сүйлү ситен үйрэтии, төрө түгэхэнен жарыгы табахаттар олохтурун тупсарыны суулу ийи социальный бийиктери тутуутула кепсетии ыталар. Түмүгүнөн быа чолокко кирер кыхтаах этилери көгүлээхиндери түмүктүрө. Регионга бар научный центрдер бээлери научный сыллактар бээлери научный задачалактар ону биги түмүк бүтүн наада биги итни бартын жүрөлөн бир улахан программа бир улахан документ ооруктун наада онна биги учредитель быт бу Россия наукага уонна үрдүк үрэхтэхэнгэ министерствэтин
кини государственный задание тигар, кини юбилей нигер, кирерге бу улахан документы бие оно онрух потун надо. Амалун сатаганы илеге лохтохка улехне юрбарграмма конкурскор кёхтёхтюкеттер. Бийлами лохтохтор мандахабсар баглахтар тустатосхол итнен сатаганы илегер тупсаран уруга кратасохоле барда. Улусларга уаттартлар икирегулехне илег ихнеал соло өрмүнетлер. Бийл нилег жалтата лохтохтор басналарин уретте үссаме элбакулах илбат проектан кыйы балосатын сангардыны бир сананан таллалар. Бирин булана бу кыйы балосатыга колоспун бердибир. Кыйы полосада бүне электр тупсагай костилян боларын, кыйыны уансыбыт бетәнне бетеге аттырын үйететек тұрғыр. Программалар үтілналдара, маңны бүлі қамнас барыра, нәхелектер хәлбеларығар, нәхелек тұпсудығар, сәдбетігар ұлған тұғалақтыр дән бігерей бет. Атын сонуңға Қарысқалы Амал фонды та көгілен ұйтар үтуі сына открыт катаден бірейгін үйіз түймеға сағаланна. Бастықы екке түйме Қарыс Публика бары керейді ұлыстырттан дұрубелір қатшақта оғылыр ұрғы үйкір ағырқытты бұттыра. 500-тен тақса саяпқа келбітеттен сүрбет түйерт бастың ұрғы ұйталан яғардыты лағы открыткаға түйер біттіра. Бұ күндерге түміктемет үйіз түймеққа жүйлер сүвәме уанша ұрғы ұйталла сарсыңғаттан бұ ұрғы ұйдағы открыткалары атығы тағырықтыра. Келбет қарчыттан сүрбе бұрғына Қарысқал Ахмал фонда шотығыр түйер. Проекттан бияқа хүйбе бұрғына керер атыламытыттан. Оны бігеге бастықы хылға саңа жылағы падарак бұтығар оғыларғы падаракын ұры бітсеп, ұлыстарынан сақайырыгар бұлайды, бары ол мүлінесті оғыларғы. Ол ұны ұпып-пыт, онтан екіз проекттан Велико Усюкка, Дед Мороз, Трәу күнігер бұйыл үсімияны ұтты бұт. Ол ұны проекттарығар, ұны те ағылықтарығар тұтыны бұт. Билетен әттаққа бастық открыткалары аспыт сыл бітуте атылан сағала бұттара, күн сағас реттен сағаланар ден фестивалге сүріқтен бет открыткалар білігін коллекцияға керен тұралдар. Сақалы батыптақ оғылыр ұрғыдарын ордуқтаз дойдуттан келбіт ұлжыттар итерегілер ден тәриәтшілер әделлер. Үтуе сына открытката бірайы қазбирде түймеған тұз құспа темеға анылыр. Бастықа открыткалар бұттымны қату сақа сиреген темалағады. Иккіс акыркалар бұт олыңыға атыға тағар бұт бұт темата қырғыттарға фольклор сақа сирен айылғада. Онтан олаттарға сақа сирен болтағына, балықтағына дейін еді. Онтан бұйылғы бұтын сақа сирен айылғада онына кене олақтақтары дейін атты аты бұт. Мен үлебінен кен тұттабын, маңдыға аттамыз саңа кенегені бүгін тұй қайсыпты министерістіпетігер сүріқті әділер. Саңа тағарыға тағарылақ үлелерінен жыңчақшы қолы бұр болар, онында тарбаққа баттанар 11 жақтар үледі қамныға тұй қайсыптың өрі тағарыға бай опыттары кепседер. Кенілер орталырығар бағалар тұй қайсыптың оуқатығар жоғын қылаттақ ұчуынай жақталылар, үрдік үйініне ұлыға күйіскілер әр агрономлар, ветеринардар, үйті әтеделеті әтшілер онына қоту сер қоғуын табағын жақталылар. Топсағай ұңғылақ кенеге 200 ақсанынан тағысты. Республика географиятын салаларын ұчоттан тұран. 11 далбар қотонотын бекене әкелер дебіт. Манна чумылы әттен сағалан дебіт күрдік. Табағала атығыр салаятшылар күт табағалар. Бекенеге аттан бе геройдар бұт. Түрдон сыл берінілі бәлерін делегер үлелен. Бәлерін делерін таптыр боланлар бұ үлі әулелерін тұғынан. Семия жекіргеніттен сағала үлелерігі дейе сырдата сататыпты. Чуропчылығын айылғы наруат айымнетін жетігер планета Мұнхалова ден біз тапқанар еділар. Чуолан ұлыс әдер құдуғынықтарын солдауыт ден галерейті тұрды. Александр Бушков, Джулур Атласов, Даяна Степанова, Наталья Иванова ұтучақ артынаны Джон Серге жүлігер тағырдылар. Үтчаттар сүрінен кейнер тұстарын ұрығыттары чуропчы білілер жұнын оның тәне оғаймақ сенәрін көрір анимеден мұртик геройдарын ойула бұттар. Үтчаттар үлелері бұр кәлен ұттын бігі айылғыбыт істенетін кергеттен жоңы бәйлерін таланларын көрдірері бұ галерея арындыпты. Бігі чүріпчіпіт нәхілеген, оны чүріпчіпіт ұлығын ұлықты ақтырын бұ айылғыға бігіға кейлбіт жоңы сергені барларын көрін серген деніңірігіт. Онтын үйәбілі ұлығығар олонқа декадытын арыйдылар. Тәрілтелері декадаға сыналарын ұран тұран білемдеміттер. Бұтығынан Валерия Золотарева материалы.
Юхэбилюлугар олон кадикадатын көрсө элбэхтерилте бүкүндерге сахалы тынынын керкедилер. Юхэбилюйте агаз бир бан филиалын улэхеттере клиентнерин илинке бир кергелерин кетен көрстүлер. Билю рынок улэхеттере сахалы долара астаға стол оны быстап катериян кэлбителджиттарын алажылах көрсетелі әвіттер. Бұл махаллан бұл шеба дейді бұл бұлтты. Оны бұл хақылы ас, әне бәлірі. Быйыл олонка декадада ураты суылтыла. Келер сылгаволар олонка хыгар күстәк білімдене үлелері баратуралылары көстір. Уедіге нехелеген культуратын кейнегар анығылы станокка сиелінен қатарға үйретер мастер-класс болла. Ағамса астақта Мария Егоровна Степанова урут кене оғар дағына сиел утақтарын қайда қатар атшыларын көрдірді. Бұл гаспалдар әддәк бағайты бар. Оны маңна ұлақ жемін білі бұры үгілі әтіс бар хелі хелі. Үйе білі кейнемет библиотекетігер Кирилл Никифоров қабытты берген олың қотынан тифлы спектакл оңырын көрдірділер. Оны тәңі Василий Алексеев аңдайды айылдығыта ортодойды ұлықтануыда дейін саңа кенегетін сүріқтен еті болла. Олың қолары ретілінлері бол баққа. Мүкелер көлігін ағат уақыттарында ұран тұған шерттеу бол бұл жамытығар сүрдіағын мақтан қапын бағарады. Үйе білуіне әлеген культурадың кейінегер сөғымер үчігей тұғын ағатығы қолылақ тәрәхін болла. Сақан орудың инструменттерін жікті тұғын ехетіндерділер. Оны нерпетерілеғ дәрепіне берген олың қоттан бұғатырды спектакл көрдірділер. Тағытмас үйен көйір бардатты бұл хеддер олар олық бұл бардатты әмбер көмірей бұд. Хед бет бұлып бұд бұд жандыр бұл болы тұрыр түген барды әмбер бұл бұд олың қабылады. Оң күн ұстата ұлғы сүрдінен тұқтыла соқ олыңқа декадаты ғараналлақ тәрәхіндер болу тұрылар бұланынанар. Ақсынне ұй бәхес күнегер түміктүр тәрәхін болуға. Валерия Залтырева, Александр Адамов, Саха телевидениета, Вихабілі. Саха сірін театрдары Москваға диалоги ден фестивалге күтіндылар. Манна Саха театрын артыстыры Василий Борисов тұрурутығар скаты ден испектакілі көрдірділер. Онтон Нулча драматическа театр атыттан культура министерінің бастықы солбиячы Владислав Левочкин пьесатынан «Своя кровьтен» тұруру көйінне. Бұ фестивалі ұратыта ден екке ерекі оңнюр испектакілі күттар. Оңнюлар барыты «Человек» ден Москватағы сударыстваны театр камерны салығар болулар тәрәхін кәнне көрі өтшілер, артыстар, режиссерлер, театральный критиктер мұстан көрбіттерін ұрыттылар. Түмікке спорт сынуына Сақасырын мейіне футболғы сүймер дәмет қамандыта Азия оғылырыны роттар екерділерін ағы спортивной ойнюңға бәлемдінер. Спортсмендің жүкусқыға 400 нөмердегі дүсіша жетігері жырықтан алыр. Әрчілдіні тренер Олег Марченко сүрінлүйір қаманды сыстабы сүймер дер түймәккенде чол қайдынығы Владивостокқа Сақасырын чехін көміскі 12 бастың ойнаучы аттанығы. Соның мұтетінде кетенге болың көрсе қадері.